Aningkanvang sitame barla apor ahut Bithung Rengthama constituency arlo jasemet Kolonga Kopili aroi akungkung longle kanglem ajok rong arlo lang kanglum pen penang an arat atum kesung kachechak nang dolo. Bangso kesung pen rat aphan kepajok ponji aphan pura pini West Karbi Anglong District Bithung Rengthama constituency kaparlo Bi Inghoi along long-e kesom amei padopon. Karbi Anglong Autonomous Council Water Resources asaikam pen kachepahemphupon bangso long-e kesom amei along alohi sarpo aman pen Assam Sorkar Water Resources Minister Pijush Hazarika kachetongdun along Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang, Water Resources asaikam along kelang EM Ritesh Enghi pen danglok MLA, Karbi Anglong Autonomous Council EM, MAC pen danglok Water Resources Executive Engineer Miji Kro lapen saiphu saiphi atum chetongdun. Neli aphi labangso amohor neli cameraman aphan paklang pon ingtung mang lalo. Ladak area jasemet Kheroni pen ladak labangso Tumpreng, labangso ahavar, labangso adak penang an aningkan pen lang kethe pen ajok, aningkanvang lang kethe pen ajoksi penang an hem rit kenahok lapuson dolo. Tovar pen chenglok. Non la neli aphi labangso dolong abangke, aphrang abangke thengpi dolong lo. Sitame non abangke RCC bridge kim rang pon bomlo. Lason dakdaksi permanent a-solution kevanji aphan Karbi Anglong Autonomous Council non kedobom BJP sorkar atum alanglitum chepatirpi ponsi Water Resource Department ahin pen alanglitum penang asengkan apharman alanglitum labangso government scheme alanglitum dengponlo. Lasi pini labangso kedengpon ajai mek along Honorable Minister of Assam Government Pijush Hazarika alangli ke Water Resource and Parliamentary Affair alangli Minister lo, Public Relation alangli Minister lo, alangli ladak vangsi Karbi Anglong Autonomous Council Doctor Tuliram Ronghang CEM lapen Horen Sing Bey pen chenglok lapen ladak Water Resource Department in charge lo, K Ritesh Enghi alanglitum kejaponsi pini labangso foundation lay ajai mek dengponlo. Bangso along kesompon lake aningkanvang Kolonga pen Kopili aroi along longle kanglem lapen arai kedo arat atum lang kanglum pen kesung phonanglo. Bangso kesung pen kepajok ponji aphan pura kuti thomkep ra throk sose atangka pen langroi kung longle kanglem adim along ketengji aphan pini long-e somponlo. মুখ্যমন্ত্ৰী ডাঙৰীয়াই আপোনালোকৰ এই অঞ্চললৈকে আহিছিলে, হোজাই অঞ্চললৈকে আহিছিলে, আমাক নিৰ্দেশ দিছিলে যে বানপানীৰ পাছতেই এই অঞ্চলসমূহত কাম কৰিব লাগিব, যাতে বিথুঙৰ ৰাইজক আমি বানপানীৰ পৰা বচাব পাৰো, হোজাই ৰাইজক আমি বানপানীৰ পৰা বচাব পাৰো, ৰহাৰ ৰাইজক, বহৰমপুৰৰ ৰাইজক, নগাঁৱৰ ৰাইজক, জাগীৰোডৰ ৰাইজক বানপানীৰ পৰা যাতে আমি বচাব পাৰো। মুখ্যমন্ত্ৰী ডাঙৰীয়াৰ আদেশ লৈ আমি কাম কৰিবলৈকে আৰম্ভ কৰিছো আৰু আজি তাৰেই অংশস্বৰূপ এই আপোনালোকৰ এই মিটিংখনত আপোনালোকৰ গাঁৱত 36 কোটি টকাৰ চাৰিটা কামৰ আমি শুভাৰম্ভণি কৰিলো আৰু ভৱিষ্যতে কৰিম, আপোনালোকক প্ৰতিশ্ৰুতি দিলো। মই মন্ত্ৰীৰ লগত আলোচনা কৰিছো, সেই অঞ্চলৰ সমস্যা, বানপানী সমস্যাবিলাক সমাধান কৰাৰ স্বাৰ্থত আলাপ আলোচনা কৰি তেখেতে স্পেচিয়েল পেকেজ হিচাপে সেই বিথুং ৰেংথামা সমষ্টিত ৰাইজক বচাবৰ কাৰণে তেখেতে আজি আধাৰ স্থাপন কৰিছে। টোটেল 36 ক্ৰ'ৰ। ইয়াৰ আগতে 15 কোটি আৰু ইয়াত 10 কোটি এটা আকৌ টেণ্ডাৰ কল কৰা যায়। টোটেল 60 ক্ৰ'ৰ্ছত। গতিকে সকলোৰে হাত চাপৰি মাৰক আপোনালোকে। পোন প্ৰথমবাৰ আমি ৱাটাৰ ৰিচোৰ্চৰ ডিপাৰ্টমেণ্টৰ পৰা আমি স্পেচিয়েল পেকেজ আমি পাইছো। 1951 পৰা আজিলৈকে অসম চৰকাৰৰ পৰা যে স্পেচিয়েল পেকেজত সেই টকাটো পোৱা নাই, কিন্তু কাৰ্বি আংলং এটা অট'নমাছ কাউন্সিলত এটা এতিয়া ইতিহাস ৰচনা কৰিছে। কোনে দিছে এইটো? আমাৰ সকলোৰে শ্ৰদ্ধা পীযুষ হাজৰিকা ডাঙৰীয়াক দিছে, ৱাটাৰ ৰিচোৰ্চ মন্ত্ৰী। আৰু তেখেতে মোক কৈছে, আকৌ কিমান দিব লাগে তেখেতে নিজে ঘোষণা কৰিব যে সেই অঞ্চলৰ পৰা ক'ত ক'ত বাকী আছে, সেই বাকীবিলাকৰ গোটেইখিনি মথাউৰি বনাবৰ কাৰণে তেখেতে দিয়া হ'ব বুলি তেখেতে মোক কৈছে। Halapu pherangke athengno kaningjepon atengke kedamtang aningkan pen bangso ahavar lang kethe pen pajokponji aphan bor-iponlo. Laso ateng pen non bangso asai amo keklem kedam pangchengponbomlo. Lasi bangso ahavar along lang kethe pen kejok kelongji aphansi sai dengponpo. আমাৰ এই বৈঠালাংচু সমষ্টি বা বিথুং ৰেংখামাৰী এই অঞ্চলটো খুব বানপীড়িত অঞ্চল। ইয়াৰ মানুহখিনিয়ে প্ৰত্যেকবাৰে বানৰ কবলত পৰে। তাৰ কাৰণে যোৱা দুবছৰত আমি যথেষ্ট কাম কৰিবলৈকে চেষ্টা কৰিছোঁ। যোৱা দুবছৰত এই অঞ্চলত আমি প্ৰায় 60 কোটি টকা আবণ্টন দিছোঁ মথাউৰি নিৰ্মাণৰ কাৰণে। এই বছৰ আমি 36 কোটি টকা আবণ্টন দিছিলোঁ। গোটেই কামকেইটা ইতিমধ্যে চলিছে। আজি আধাৰশিলা কৰিলোঁ আৰু ৰাইজক সম্বোধন কৰিলোঁ। আশা ৰাখিছোঁ অনাগত সময়ত আৰু অলপ কাম কৰিব লগা আছে, অনাগত সময়ত আৰু এইখিনিও কাম কৰিম। মুঠৰ ওপৰত আমাৰ এই কাৰ্বি আংলঙৰ এই বৈঠালাংচু অঞ্চলটো বানপানীৰ পৰা আমি বানপানীমুক্ত কৰিবলৈকে চেষ্টা কৰিম আৰু হয়তো সফলো হ'ম। আজি আমাৰ টোটেল চাৰিটা কাম, চাৰিটা কামৰ আধাৰশিলা কৰিলোঁ আৰু দুটা তিনিটা কাম চলি আছে। মুঠৰ ওপৰত এইখিনি অঞ্চলতে, এই অঞ্চলটোতে প্ৰায় 60-65 কোটি টকাৰ কাম আমি যোৱা বছৰ আৰু এই বছৰত কৰিছোঁ, যাতে এই আমাৰ শ্ৰদ্ধাৰ ৰাইজক, এই অঞ্চলৰ জনজাতীয় ৰাইজক বানপানীৰ পৰা মুক্ত কৰিব পাৰোঁ, বানপানীৰ পৰা ৰক্ষা কৰিব পাৰোঁ, তাৰ কাৰণে প্ৰচেষ্টা চলাইছোঁ। Dongkamukam pen Vicky Bey lapen Bikrom Teron, Karbi Anglong Live.